jour du mois de mars, sur le flanc des Rocheuses. Le soleil éclatant fond les couches neigeuses, enveloppant les monts couronnés par les terres. Pas un souffle de vent ne tressaille dans l'air. Pas un nuage au ciel ne fait tache. Un silence inexprimable dort sur l'étendue immense. On dirait que la paix des temps originels a toujours habité les glaciers éternels. Dans les plis sinueux et clairs de chaque pente, comme un bois d'argent un ruisselet serpente. Et sur les gorges plane une rose vapeur. Mais soudain, au milieu de ces calmes trompeurs, où l'on entend à peine un gazouillis d'eau vive, m'éclate le sifflet d'une locomotive. Un train de voyageurs s'avance. Le voici, qui sort en rugissant d'un massif obscurci par la fumée au flot tourbillonnant qu'exhale le grand monstre de fer. Plus prompt que la rafale, à travers l'infini du brumeux océan, il rase l'entonnoir d'un abîme béant, dont la profondeur sombre et morne est insondable. Tout à coup, un fracas sinistre et formidable retentit, dominant les mille bruits d'enfer, du convoi tortueux sur les longs rails de fer. Horreur! Et un lourd fragment d'un glacier géant glisse, et les pesants wagons dans l'affreux précipice croulent, tordus, troués, réduits en mille éclats, sans malheureux blessés gisent sur le verglas, affolés de douleur, éperdus d'épouvante, et parmi les lambeaux de chair encore vivante, parmi les haies, les freins, les ressorts, les essieux, des bras désespérés se tendent vers les cieux, des cris, des sanglots, dans des râles s'éteignent. Un grand fauve de loin flaire les corps qui saignent, dans la neige roulant en épais tourbillon, sur la pente traîtresse, et demain les rayons du soleil matinal, glissant au fond du gouffre, en vain ils chercheront le voyageur qui souffre, n'y verront se mouvoir que les lynx et les ours. Par moments, tout se tait dans les défilés sourds. Seuls les sinistres cris des hiboux sous les arbres, profilant leurs troncs froids et blancs comme des marbres, interrompent le long silence du désert, farouche et monotone où le regard se perd. Rien de plus saisissant que ce silence morne, planant comme la mort dans l'espace sans borne. Et l'on dirait que l'air même est tout attristé par ce coup si brutal de la fatalité. Maintenant, le vent pleure à travers les rocheuses. Tous les agonisants et les morts entassés, hélas, sont disparus sous les replis glacés du suaire trémé des fils de l'avalanche, qui d'instant en instant choix d'une cime blanche. Et de même qu'on croit parfois sous terre ouïr ceux que le fossoyeur se hâte d'enfouir, il nous semble, penchés sur la nouvelle tombe, entendre de l'abîme où déjà le soir tombe, monter une plaintive et poignante rumeur. Enfin, tout bruit au loin des croix s'efface et meurt, et, comme pour cacher l'horreur de ce désastre, une nuit glaciale où ne brille aucun astre, où pas un être humain ne bouge, pas un seul, sur le blanc précipice étend son noir linceul.